Ndiyazibuyisela saints I greet you, saints, egameni lenkosi ethu Yesu Kristu. Amen. in the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Ngaba siyakuvela uba sendlini kaThixo. Are we glad to be in the happy of the house of the Lord? Amen. Amen. Siyabulela kuThixo kwaphinde wasiphela ithuba We thank God for giving us this opportunity ukuthi size endlini yakhe to come to His house sizonqula igama lakhe. to worship His name. Hallelujah. Amen. Prophet wesigaba The prophet of the age, asixelele he tells us ukuthi indawo yokunqula at the place of worship iphi na. where it is. Akafika ikhombe endlini, He doesn't point it to the house, akayikhombe he emahlathini, doesn't point it to the bushes. but uthi segameni lakhe. He said it is His name. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Ndingalibazisanga xesha bangcwele. Without wasting any time, saints, Sithatha nje incwadi izibhalo zibe zibini. we'll take two scriptures. Sawufunda nje phaa kwincwadi kaEzekile We'll read the book of Ezekiel, from verse 1 to verse 3. chapter 3, from verse 1 to verse 3. Yes, and then after sifunde kwincwadi kaLuka After that, the book of Luke, chapter 17 verse 30. chapter 17, verse 13. Amen. Amen. Cela kumzalwane masifundele. The book of Ezekiel, chapter 3. And he said to me, Son of man, eat what is before you, eat this scroll, then go and speak to the house of Israel. So I opened my mouth, and he gave me the scroll to eat. Then he said to me, Son of man, eat this scroll I am giving you, and fill your stomach with it. So I ate it, and it tasted as sweet as honey in my mouth. Amen. Amen. Safunda nje kwincwadi kaLuka 17 verse 30 sohlala phansi. Luke Yeah. Chapter 7 verse 30. Is 30. Luke 17, verse 30. It will be just like this on the day the Son of Man is revealed. Amen. Sithobe inhloko zethu. Bawo oyingcwele Thixo namandla onke egameni lenkosi ethu Yesu Kristu, kumkani kakumkani Thixo namandla onke naba abantwana bakho meso olungileyo bezova ukuthetha kwakho. Thixo namandla onke meso olungileyo kuseni nje mna meso olungileyo ndisuse Thixo namandla onke beke ngapha komnqamlezo Thixo namandla onke kodwa kumkani uvakele wena kuphela meso olungileyo uzuko nembeko sikubuyisela kuwe Thixo namandla onke imimoya meso olungileyo ngendawo ekubamba Thixo namandla kwintsebenzo yakho ndiyikhalimela kusasa nje egameni lenkosi ethu Yesu Kristu. Amen and amen. Haleluya, singahlala phansi ke mangcwele. We may be seated, saints. Amen. Amen. Izolo Yesterday, besingapha emtshatweni. we were at the wedding. Haleluya. Amen. Bekumandi kakhulu Yeah, we had a great time. kuyintsikelelo. It was a blessing. Haleluya. Amen. Obengekho phaa Whoever was not there, uphoswe into yonke. you missed out on everything. Haleluya. Amen. Siyambulela kuThixo bangcwele We thank God, saints, ngokuthi kule mihla sikuyo that in this day we are living in, basekhona abantwana bakhe ababambe ilizwi lakhe there are still some of His children who are holding on to abenza His izinto word, ngokwelizwi lakhe. who are doing things according to His word. Haleluya. Amen. Ndiyabona phana abandonwabe kakhulu. I see there I had quite a great time. Thi ndibuya imilenze ibuhlungu, When I came back, my legs were sore, umzimba ubuhlungu, my body was sore, nelizwi hayi ingathi liyabhala. my voice, it was almost gone. Ndiyaqomba ke ndimane ndibhekabheka uba umfundisi uyandibona nawe indlela endigida I ngayo. wanted to look and see if Pastor can see how I'm dancing Ukwenzela ngomso athathe kum. so that tomorrow he can take over. Hayi ndithe ndigqushalaze. As I danced on, Wathi hayi yonwaba mzele uzokonwaba ezweni. he said, No, be happy, you'll be happy in the word also. Haleluya. Amen. Amen. Siyamethemba kuThixo ezintweni zonke. We trust God in all things. Amen. Amen. Saints, it is so wonderful Bangcwele kulunge kakhulu to believe this message. ukukholwa lo myalezo. Hallelujah. Amen. The message of the hour Umyalezo wexesha has got everything. unayo yonke into. Hallelujah. Amen. It's got vitamins Uneento zomzimba, Hallelujah. zakha umzimba. Amen. to build our bodies Ukwakha umzimba wethu, for the body change. ukutshintsha komzimba. Hallelujah. Amen. We read the two scriptures here Sifunde ezibhalo zimbini apha, in the book of Ezekiel incwadi kaEzekiel, and the book of Luke. incwadi kaLuke. I'm not going to take long. Ayikuthatha ixesha elide, It's going to be just a few minutes. izawuba ixeshana elincinci. And it's the words that we're going to pray with. Sowuthandaza ke la mazwi. Hallelujah. Amen. The teaching of this word, hallelujah, Ukufundiswa kwelizwi is not for us to be better than other people hayi ukuba thina sizenze bhetele kunabanye abantu in terms of knowledge. ngolwazi. Hallelujah. Amen. But is to become the image Ukuba sibe ngumfanekiso of this revealed word. Yelizwi elityhileleyo. Hallelujah. Amen. That's the purpose first of this message. Yiyo ke injongo Not to go yomyalezo. around and boast about the knowledge, Not uhamba uqhayisa but ngolwazi. it's us to be the image Isithi uba sibe ngumfanekiso of this word. welizwi. Hallelujah. Amen. Even the prophet has told us Nomprofethi usixelele that he didn't come uba akazanga here to start an organization uba uzawuqala iqembu or to start a church, uqala icawe but he is here kodwa uze apha to build powerhouses, uba uza kwakha abantu abanamandla for people to have a relationship with God. Abantu abenobudlelwane noThixo. Hallelujah. Amen. You don't need someone in order to have a relationship with God, Awudingi mntu ukuze ube but nobudlelwane it's noThixo depending on you. kodwa kukhangeleka kuwe. Hallelujah. Amen. How is it revealed to you? Uba uzityhile njani kuwe. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. If this revealed word can find room in our hearts, Ukuba eli lizwi lityhiliweyo lingafumana igumbi entliziyweni then yethu our hearts can be turned. iintliziyo zethu zingakwazi uguquka. We will be transformed. Sizawutshintshwa. Hallelujah. Amen. Meaning that this message, Lo it myalezo needs to be in our hearts funeka uba sentliziyweni yethu in order to turn our hearts. ukuze itshintshe iintliziyo zethu. Hallelujah. In Amen. order to clean our hearts. Ukuze icoce iintliziyo zethu. Once it gets into our hearts, Xa isentliziyweni zethu then our minds as well iingqondo will be zethu connected to our hearts. zawudibana neentliziyo The zethu. problem is this: Ingxaki we nantsi take the message sithatha and umyalezo keep it in our mind. simgcina apha entloko. As a result of that, Ngenxa yaloo we're nto, making a message a church. siyenza umyalezo ube yicawe. Hallelujah. Because we're doing that. Because senza loo nto. We need to understand Funeke the siqonde message is not a church. umyalezo The message is Christ. Umyalezo You uKristu. need to receive Christ Funeka ufumane in uKristu your heart. entliziyweni yakho. Hallelujah. Amen. Amen. Haleluya. God help us. Thixo makasincede. If you come to this message Uba uyaza kulo myalezo because you are running away from her, ngenxa yokubaleka isihogo or you coming here just to say these people, they've got a revelation, okanye uza ngenxa yabantu banesityhilelo or these people that I want to be among them so that I can get the rapture, okanye ndifuna uba phakathi kwabantu ukuze ndifumane uxilo then you have missed it. Uyiphosile. Hallelujah. Amen. You can't come to message for that. Awukwazi uza kumyalezo ngoloo When the message is revealed to you, xa umyalezo etyhilwe kuwe you need to see the cross funeka ubone umnqamlezo saving you ekusindisa as a sinner. Haleluya njengomoni. Hallelujah. That's the message of the Umyalezo wexesha ke lowo. Amen. Haleluya. Once you have a revelation like that in the Xa message, unesityhilelo njalo kumyalezo then you are starting the journey. Uyaqala ke But if ngokuhamba you come here kodwa uba uze apha to the message saying that these people, they've got a revelation, umyalezo uthi abantu I need to have banesityhilelo their revelation, ndifuna uva esityhilelo then you are gonna just understand. uzawuqonda nje And then ngengqondo you'll have it in your mind. Izawuba lapha But engqondweni it's not gonna change your heart. kodwa ayizutshintsha intliziyo But yakho. this message, Kodwa lo myalezo you need to see the cross. funeka ubone umnqamlezo. Hallelujah. Amen. The cross saving you Umnqamlezo ekusindisa as a sinner saved by grace. Haleluya njengomoni osindiswe lubabalo. Then you are going somewhere. Then uyahamba uye endaweni. Hallelujah. Haleluya. We need to treasure this message. Funeke uyithande lo myalezo. Amen. Amen. In the Gentile dispensation, Phaa ngexesha le-Gentiles we have seven church ages. Sina seven church ages. Hallelujah. Amen. I'm just laying a background. Laa nto nje ndipeyinta umfanekiso. We're going to talk about that short sermon, Ndizawuthetha ngolo ntshumayelo imfitshane. just saying that the eating of the little book. Amen, ukudla kwencwadi encinci. Amen. Amen. Hallelujah. Then we have seven church ages Sina isigaba in lenkonzo the Gentile dispensation. Kwixesha le-Gentiles. Hallelujah. Amen. Then in the book of Revelation, Phaa kwincwadi yezityhilelo we have seven stars sineenkwenkwezi eziyi-seven in the ezisixhenxe right hand of God. Kwisandla esirayithi And these kaThixo. seven stars are messengers of each church age. Ngabathunywa kuzo zonke ezi zigaba. Hallelujah. Amen. After the Gentile time has finished, Xa ixesha le-Gentiles ligqithile which it will be the rapture, izawuba lixwilo which is the change of the body. eyokutshintsha komzimba. Because rapture is a process, Because ixwilo yihambo but the climax of it is the change of the body. Kodwa into yokugqibela kutshintsha komzimba. Hallelujah. It's not the end of the world. Ayikokuphela kohlabathi. Hallelujah. But that is the gospel being taken back to the Jews. Kodwa livangeli libuyiselwa kwamajuda. Amen. Because remember, Jesus was cut in the middle of the week. uYesu wabulawa. Phakathi evekini. But in order for us as Gentiles Kuze sikwazi thina to be grafted in. Sifakwe, amen. Hallelujah. Because when he went to Calvary, Xa esiya eCalvary, he was cut on the side. Waye usikwa ecaleni. So for us as Gentiles Kuze thina to siGentiles be grafted in. Sikwazi ufakwa. Hallelujah. Amen. Then after the rapture has happened, Xa uhambile kuxwilo, then he needs to go funeka ahambe and finish what he was doing. Ayogqibezela le nto wayeyenza. Because we will be gone Thina sabe simkile as the bride of Jesus Christ. Njengomtshakazi kaYesu Kristu. Hallelujah. Amen. We'll be going back to the Jews to finish. Uzawubuyela kumaJuda uyogqibezela. But not in the body of man at the age of 33. Nothi kulaa mzimba kaHoffman phaa kulaa age When he's 33 going back. Hallelujah. ayebuyela phaa. But it will be Revelation chapter 11, Izawuba ziSityhilelo chapter which is 11. The two olive trees. La mithi mibini. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. So we need to notice this. Funeke siqaphele ke When loo nto. God is building a church, Xa uThixo sakha ibandla, hallelujah, He's not building church by system, akayakhi ibandla ngengqiqo, but He's using the Holy Spirit to build the church. Wokha ngoMoya oNgcwele, haleluya. Amen. Amen. That is how we build the church. Yile ndlela kokukhiwa ngayo ibandla. Amen. Amen. We all know the rainbow, right? Siyayazi yonke irainbow. The rainbow has got seven colors. Irainbow ina seven colors. Hallelujah. Amen. And we know in Genesis chapter 9 Phaa kuGenesis chapter 9 that the rainbow was a covenant irainbow lena, between man and God. Amen, yayisithembiso During the kuThixo flood time. nabantu phambi kwexesha leflood. Hallelujah. Amen. We know that the rainbow's got seven colors. Siyayazi uba irainbow nemibala iyi-seven. Those seven colors, Le mibala iyi-seven, each color, they represent a messenger of the church. Wonke umbala uthela ngumthunywa wesigaba. Hallelujah. Amen. But the seventh one Kodwa lo wesi-seven wesixhenxe is got all full seven colors. Inazo zonke ezi colors. While others, they've got one color on it. Yonke imibala ina But one one. the message of the last church Kodwa lo wokugqibela yena is got all the seven colors. yonke le mibala iphaa kuye. Hallelujah. Amen. Which means the fullness of God is in him. Thetha ukuthi ukugcwala kukaThixo kukuye. Amen. Amen. In the message of grace, Phaa umyalezo ethi ubabala 610827, Amen. paragraph 48, Amen. it reads as follows. Ifunda yesu. Now, Ngoku I want you to put on your spiritual thinking ndifuna ube ufumane ingqondo yakho yangomoya. Anointing jacket this morning. Ingqondo yakho ijakethi yakho Yakwamoya. Yakwamoya. This morning as we think. Apha ekuseni sacinga. Hallelujah. Amen. This morning we need to put on our spiritual caps Apha funeke sifake inqwazi yethu as we go yangomoya. Along on this subject. Amen. In the books of Amos chapter 3 verse 7, Kwincwadi kaAmos it reads as follows. Ifunde ithi, Surely the Lord God will do nothing, akho nto inkosi uYesu inkosi uThixo anoyenza, but he revealed his secret kodwa uyiveza imfihlo yakhe to his servants, the prophet. Kwaba izicaka zakhe abaprofeti. Hallelujah. Amen. God doesn't do anything, uThixo akenzi into, but first Kodwa it's kuqala, God to the prophet, uthatha nomprofeti, and then from the prophet to people. Kuprofeti aye ebantwini. Hallelujah. It's Amen. been like that Oko esenza since njalo Moses' time. ngexesha kaMoses. Amen. Amen. Brother Branham has told us uBrother Branham usixelele that the first messenger of the first church age is Paul. Isithunywa sokuqala uPawulos. Amen. Amen. And Paul was born in Tarsus, uPaul wayezalwa kwindawo ekuthiwa yiTarsus, which is in Turkey. eseTurkey. Hallelujah. Amen. And if we check the map, xa sijonga imap, that is from the east. Isuka kwindawo ekuthiwa ngase-east. Yes, ngasempuma. Amen. Hallelujah. Then the last messenger, umthunywa which wokugqibela is William Branham, enguWilliam Branham, he was born in Kentucky, he was uphume eKentucky, which is in America. eseAmerica. Which is what? Which is in the west. Ekwintshona, haleluya. We can see here that the gospel has started from the east Siyabona igospel iqale ngapha kwempuma and it goes to the west. yayo entshona. And also in the Garden of Eden, phaa eGarden of Eden, when God was visiting Adam, xa uThixo wayetyelela uAdam, he was coming from the east gate wayesuka kwigate esuka and he was resting on the west ehleli entshona when he's fellowshipping with Adam. Apho encokola noAdam. That's the same thing that happened when the gospel started with the Gentiles. Yindlela yenziwe njalo leyo It started nevangeli with leyo. Paul from the east iqale kuPawulos empuma going until the west. Yayotsho ngapha entshona. Hallelujah. Amen. During the Gentile dispensation, Haleluya, ngexesha le-Gentiles, that's how the gospel started. Ivangeli lihambe njalo. Hallelujah. Amen. In the message saying, says is it the time? Kulaa message bahlekazi lixesha eli. Brother Branham then is talking about the blast. UBrother Branham uthetha The blast. Indubulo, imiqhushumbo, amen. He sees the vision Ubona umbono. And he thought it's the end of his life. Wayecinga ukuphela kwakhe ubomi So bakhe. he was having that such question, that is it the end of the life Wayenombuzo ke ngokuba kuyaphela ubomi bam or is it the change of the ministry? Okanye ukutshintshwa kolungiselelo. Hallelujah. Amen. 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 But one thing was clear, that he was supposed to go westward. Into yayicacile wafuneka aye ngapha entshona. Because even though he's at west, Ngoku epha entshona, that woman that was talking to him, ngoku ethila naye laa mntu ongumama he pha, told him that your success will be on the west. Wathi impumelelo yakho iyoba phaa Which entshona. means he's already on the west, Wathi ngoku elapha entshona, but he still need to move to west. Kodwa funeka still ahambe ayotsho Hallelujah. entshona. Amen. The Holy Ghost takes him to Flagstaff. Umoya oyingcwele iyamthatha imse eFlagstaff. Hallelujah. Amen. To meet with the seven angels. Uyodibana neengelosi eziyi-7. Amen. Amen. So, after he met with seven angels, Xa egqibodibana nezi ngelosi zisixhenxe, he was given the secret of the seven seals. Wanikwa imfihlelo, haleluya, yamatywina asixhenxe. Amen. Haleluya. Let's take this quote here Masithathe le quotation in apha. the message, trying to do God a service without being his will. Amen. 65 11 27b. The prophet is in paragraph 290. Notice, Umprofeti, qaphela, God told the prophet, uThixo waxela umprofeti, said, wathi, "Eat the scroll." Yitya incwadi. That's in the Old Testament. Iphaa kwi-Old Testament. The prophet of the New Testament, Umprofeti weTestament entsha, he said, uthi, "Eat the little book." Yitya incwadi encinci. And then he's asking a question, why? Ngoba? That the prophet and the word will be one. Kwazi umprofeti nelizwi babe banye. See? Uyayibona? That's the ark, Yityeya leyo, the word of God. Ilizwi likaThixo. Amen. Amen. So the prophet here is telling us, Umprofeti uyasixelela apha, in the Old Testament, in the scripture that we read, kwesaa sibhalo sisifundile ku-Old Testament, Ezekiel was told to eat the scroll. uEzekiel uyaxelela makatye But he's encwadi. saying now in the New Testament, Kodwa kwi-New Testament, he said the prophet kuthiwa umprofeti must eat the little book, makatye laa ncwadi incinci, which is Revelation 10, which Isityhilelo 10, where the book has been given to the messenger. Apho incwadi inikwa isithunywa. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. We go to paragraph 320. Aseparagraph 320. God has promised uThixo uthembisile his word, ilizwi lakhe, how it will be fulfilled yoba logqibeleloswa njani, and how it will come to pass uba liza kwenzeka njani when he chose his bride. Xa ekhetha umtshakazi wakhe. Amen. Amen. How it will be done. Iza kwenzeka njani. And then the prophet said, Athi umprofeti, "It's happening right before you iyenzeka ngoku phambi kwenu in the name of the Lord." ngegama lenkosi. And that's by the original word. Lilizwi By the original word. Lilizwi Loqobo. loqobo, amen. Hallelujah. The evening time messenger is here. Umthunywa, haleluya, wexesha lasebusuku He said ulapha. that while he was standing before them. Utsho eme phambi kwabo. Amen. Amen. This quote is taking us to Revelation 10, 7 to 11. Le quote isakusityhilelo 10 verse 11, verse 7. Hallelujah. Amen. And the scripture we have read, Ezekiel. Nesi sibhalo sisifundileyo. The little scroll of the Old Testament Laa ncwadi incinci ye-Old Testament is the little book in the New Testament. Iyilaa ncwadi incinci phaa. We're not talking about different things. Asithethi ngento apha ezohlukileyo, yinto enye. Hallelujah. Amen. If we read that chapter 1 of Ezekiel Xa sifunda laa chapter 1 phaa and kuEzekiel, Revelation 10:8, xa noRevelation 10:8, that's the eating of the book. Kukutyiwa kwencwadi. Hallelujah. Amen. We need to understand that when the prophet eats the scroll Funeke siqonde umprofeti xa esitya incwadi or the little book, okanye incwadi incinci, then the word and the prophet becomes one. Ilizwi lalo mprofeti bababanye. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. In order for you to understand the message Ukuze uqonde umyalezo or the revealed word okanye ilizwi etyhiliweyo of the open book or the open book, kwincwadi etyhiliweyo, you need to eat the prophet. Funeke utye umprofeti. Hallelujah. Amen. We just said that the prophet and the word are one. Sithe uprofeti nelizwi banye. Hallelujah. Amen. In order for you to get the word, Uze ufumane ilizwi, you need to eat the prophet. Funeka utye umprofeti. Hallelujah. Amen. If you are lazy to eat the prophet, If you are not going to get this word. Awusoze ulifumane eli lizwi. You are going to get this word Amen. by Uyafumana eating ilizwi the prophet. ngotya umprofeti. Hallelujah. Amen. My brother, can you read John verse 1? John 1 verse 1. Sifunde John 1 verse 1. Hallelujah. Amen. Just to confirm this one. Glory to Jesus. Amen. John 1 verse 1. Mm. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Amen. Amen. The Word was God. Ilizwi And the prophet is lalinguThixo. saying that the Word and the prophet becomes one. Athi umprofethi ilizwi nomprofethi baba banye. Because the prophet has eaten the scroll. Ngenxa yomprofethi utyile incwadi. Or the prophet has eaten the little book. Okanye umprofethi utyile incwadi encinci. When Revelation 10 is saying that, "Go, John, and take the little book." Xa iTyhilelo 10 esithi Yohane hamba kothatha incwadi encinci. Hallelujah. Amen. How is the bride going to take this book? Umtshakazi wayithatha njani le ncwadi? The bride needs to eat the prophet Umtshakazi funeke atye umprofethi in order to get this little book. akwazi ufumana le ncwadi incinci. Hallelujah. Amen. Amen. Haleluya. The messenger and the message are one. Haleluya. Umyalezo nomthunywa banye. Hallelujah. Hallelujah. The message is Christ. Umyalezo nguKrestu. And you cannot separate the two, Awukwazi ukuhlula which is the message and the messenger. Umyalezo If you want the message, Uyafuna umyalezo, you have to go to the messenger. funeka uye kumthunywa. If you want the messenger, Uba ufuna you umthunywa, have to go to the message. funeka uye kumyalezo. Those two are one. Abantu banye. Hallelujah. Ezo zinye. You cannot love the message Awukwazi uthanda umyalezo and hate the messenger. ungamthandi umthunywa. Why? Ngoba Because the Word and the prophet become because one. ilizwi, haleluya, nomprofethi banye. Hallelujah. Amen. Amen. When the messenger received the little book, Xa umthunywa wafumana incwadi encinci, he had to eat this little book. wafuneka ayitye le ncwadi incinci. And in order for you to access this little book, Xa ukwazi wena uyifumana le ncwadi as incinci the bride of Christ, as umtshakazi kaKrestu, you have to eat the prophet. funeke utye umprofethi. Amen. Amen. The Word is God. Ilizwi nguThixo. And when the prophet eats the Word, Xa umprofethi esitya ilizwi which is God, elinguThixo, then that's how the Word and the prophet becomes one. Kunjalo ke behlangana ukuba ilizwi nomprofethi babe banye. Hallelujah. Amen. The Word is God. Ilizwi nguThixo. If the prophet eats the Word, Uba umprofethi utya ilizwi, what's happening? kwenzeka ntoni? The prophet becomes what the Word is. Umprofethi uba ile nto ilizwi lilo. Hallelujah. Amen. Amen. Haleluya. I will just leave it on that. Ndizayishiya apha. I don't want to choke anyone. Andifuni. Amen. Amen. In other words, Amanye amazwi, God and the prophet becomes one. uThixo nomprofethi baba banye. Then it means God cannot be correctly worshipped outside of the prophet. Ithetha ukuthi uThixo akwazi unqulwa ngaphandle komprofethi. Hallelujah. Amen. Awumnquli uThixo ngokuchanekileyo ngaphandle komprofethi. You don't worship God correctly outside of the You prophet. can worship him, Uyakwazi unqula, but that's not the correct way. but ayondlela echanekileyo leyo. The way of worshiping the Lord in the correct way Indlela yokunqula uThixo is not echanekileyo outside. You need the prophet. udinga umprofethi. Hallelujah. Amen. The original word, Haleluya. ilizwi loqobo, Ilizwi loqobo is in the prophet. lisemprofethini. Amen. Amen. The prophet has told us that Umprofethi usixelele the Bible was written before the foundation of this world. iBhayibhile ibhalwe phambi koseko kwehlabathi. Hallelujah. Amen. Amen. Haleluya. Before the foundation, and Christ being the lamb slain before the foundation of the world. Phambi koseko kwehlabathi and uKristu, haleluya, eyimvana. Amen. Eyayixhelwe ngaphambi kokusekwa kwehlabathi. Amen. Amen. But I was told us that the little book UBrother Branham usixelele incwadi incinci that was sealed, le yayitywiniwe. he comes back and says that it's the Bible. Uza athi uba iBhayibhile. Hallelujah. Amen. But the Bible has been given to us all along, Kodwa iBhayibhile inikwe ukuthi lonke ixesha. And we've been reading it, Kudala siyifunda, and we've been worshiping it. kudala sinqula. Hallelujah. Amen. But which means Kuthetha ukuthi what has been sealed all along yonke le nto ityiliwe ixesha in the Bible kwiBhayibhile is the understanding of it. ukuqonda kwayo. Hallelujah. Amen. IBhayibhile besiyiphethe sinayo. We had the Bible. Siyifunda ngalo lonke We were ixesha. reading it all the time, But into ibisilela but the thing that was missing le itywiniweyo. is what was sealed. Hallelujah. Amen. Into kukuqonda iBhayibhile. It is understanding Which the means Bible, sisityhilelo sale Bible. which is the revelation of the Bible. Hallelujah. Amen. That's why we're saying you cannot correctly worship God Awukwazi ukunqula uThixo ngokuchanekileyo outside of the prophet. ngaphandle komprofethi. Hallelujah. Amen. Amen. Haleluya. What has been missing all along is the prophet with the answer sheet. Into ibishota lonke ixesha ibingumprofethi onempendulo. Hallelujah. Amen. Because this is the part that is given to the prophet and not individual. Yile ndawo lena inikwe umprofethi nothi abantu On how to reveal the mysteries yokubana zivezwa njani iimfihlo that will bring the body change. ezizozala ubuya nomtshintsho womzimba. Hallelujah. Amen. Amen. The word of God comes to the prophet. Ilizwi likaThixo liza kumprofethi. It's like in the book of Luke, Ifana naphaa kwincwadi kaLuke when Mary was pregnant. Wayekhulelwe. At that time, Elizabeth was already pregnant. Elizabeth We wayesekhulelwe. know that Elizabeth was pregnant with a prophet, which was John. Siyamazi uElizabeth wayekhulelwe nomprofethi onguJohn. Hallelujah. Amen. And Mary was pregnant of Jesus Christ. UMary yena wayethwele uYesu Kristu. But when we read the scriptures, Xa sifunda isibhalo we see that Mary siyabona uba uMary is the one who went to Elizabeth, uMary waya kuElizabeth which was the type Sisibonakaliso. Amen. of the word going to the prophet. Uba ilizwi lisiya kumprofethi. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. It took Moses as the prophet. Yamthatha uMoses njengomprofethi. Remember, Moses came after all of these men: Abraham, Isaac, Jacob, and all of them. Khumbula uMoses uzagqibeli after uAbraham, uJacob bonke. But he comes and reveal and say, "In the beginning." Kodwa ufika aveze ukubana ekuqaleni. But at that time he was not there. Kodwa wayengekho phaa yena. Hallelujah. Amen. So where is he getting this information? Uyifumana phi yonke le nto? Which means he had the privilege or he had the gadget to go in the mind of God. So ithetha ukuba wayenento ephethe akwazi uya kwingqondo kaThixo. Hallelujah. Amen. To reveal what has happened before his time. Akwazi uveza into eyenzeka phambi kwexesha lakhe. Hallelujah. Amen. It takes a prophet Ithabatha umprofethi for the scriptures to be manifested. yoba ilizwi libonakaliswe. The bringing of, for example, with Moses, Ukwenza umzekelo nguMoses, it was written before his time that the Israelites will go to a foreign land. Lalibhaliwe phambi kwexesha lakhe uba uSirayeli uyohamba aye kumhlaba ongabazi. Hallelujah. Amen. But when he comes, Kodwa xa efika he is the one who had to fulfill that word as a prophet. nguye funeke azaliseke elaa lizwi Because njengomprofethi. he met God Because wadibana noThixo. And God called him, UThixo wambiza. Hallelujah, and told him to go Wamxela to makahambe. Egypt Haleluya. to bring out the people of God. Ayokhupha abantu bakaThixo. Hallelujah. He Amen. asked questions before he go there. Umbuza He said, "What I'm going to say to Pharaoh?" Uzawufike ndithini kuFaro? Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. God is telling him, UThixo amxelele. you will tell him, Uzawuxelela "I am has sent you." uba uthunywe ndinguye. Hallelujah. But Ndinguye. before he said that, But phambi kwatsho loo nto Moses asked him who he is. uMoses uyambuza umbani. And then he said, "I am that I am." Uthi ndinguye lo ndinguye. Hallelujah. Amen. But he's telling Moses, "You will tell him I am has sent you." Uthi ndizamxelela uthunywe ngundinguye. As the prophet, Njengomprofethi the word was in Moses. ilizwi lakuMoses. Because the other I am was in Moses. Omnye undinguye wayekuMoses. So Moses was going there, uMoses wayehambe esiya phaa. not as the prophet anymore, Not but njengomprofethi. he was going there as God. Wayesiya njengoThixo. Because God was answering their prayer. Ngenxa yoThixo wayephendula imithandazo yabo. Because in the book of Exodus, chapter 3, Xa kwincwadi yeExodus chapter 3, he said, "Ndihlile ndizobahlangula." he says, "I've come down and come to rescue them." Hallelujah. But Amen. who went there? Kodwa ngoba ubani oye phaa? That was Moses going there. YayinguMoses oya phaa. But that was God who said, "I came down to save." Kodwa nguThixo othe ndehlile Hallelujah. The ndizobahlangula. Amen. scriptures were manifested Hallelujah. by the prophet. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. What is amazing is this. Into emangazayo le If you read the book of Exodus, uba uyafunda incwadi kaExodus you'll find Moses uyafumana uMoses talking about all of these things. Ethetha ngazo zonke izinto. And then as you read the Bible, Xa usafunda iBhayibhile he comes and say, ufika athi "The servant of God, Moses, died." Isicaka sikaThixo uMoses wafa. Who wrote that? Ubani ubhale lona? Remember, it's Moses who's writing that. Khumbula nguMoses obhala phaa. But he's writing about his death. Ubhala ngokufa. While he's alive, he said, "The servant of God, Moses, Ngoku died." esaphila uthi isicaka sikaThixo uMoses wafa. Hallelujah. Amen. Can you write that about yourself? Uyakwazi uyibhala loo ngawo? That was not Moses writing, YayingengoMoses lo ibhala phaa. but that was God through Moses. YayinguThixo ebhala Hallelujah. ngoMoses. Showing you that the prophet and God are one. Ebonisa ilizwi ukuthi umprofethi noThixo banye. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. For example, Umzekelo it took Elijah of this day for Revelation chapter 10 to be fulfilled. Kwathabatha uElijah waloo mhla yoba uRevelation chapter 10 azaliseke. Hallelujah. Amen. It takes a prophet to reveal in the Bible something to do with you. Ithabatha umprofethi yokubana aveze eBhayibhileni into edibene nawe. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Once this has been revealed, Xa Then you need to take your position in the body of Christ. Xa ityhilwe le nto funeka uthathe indawo yakho kumzimba kaKristu. Amen. Amen. Because this has been revealed to you. Ngenxa yale nto ityhilwe kuwe. Once the Bible is revealed to you, Xa iBhayibhile ityhilwe kuwe. Hallelujah. Amen. Then you need to take your position. Funeka uthathe indawo yakho. Hallelujah. Amen. In order for you to know the position, Ukwazi uyazi indawo yakho, you need to know who you are. funeka uzazi uba ungubani. And that's the job of the prophet. Umsebenzi To womprofethi ke show lowo. you who you are Akubonise uba in the ungubani word of God. kwelizwi likaThixo. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. The coming of Brother Branham, Ukuza kaBrother Branham, which is the prophet of this age, ongumprofethi weli xesha, has quickened us into our position. Ithathe yasibeka endaweni yethu. Hallelujah. Amen. Once you eat the prophet, Xa utya umprofethi, then it will quicken you iza kuvusa in order to know you. Ukwazi uzazi. And then you will know your position. Ukwazi uyazi indawo yakho. But not your position in church, Not indawo yakho apha enkonzweni. Not your position at work or school, Not indawo yakho emsebenzini okanye but esikolweni. your position in the bride of Christ. Not indawo yakho kumtshakazi kaKristu. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Once you are placed in your position, Xa ufakiwe endaweni yakho, then you cannot fight with this word. Awusoze ulwe nelizwi. Hallelujah. Amen. The reason why you're still fighting with this word, Isizathu uba usalwa nelizwi, that's why you're still choosing certain things and then others you ignore. Yile nto usakhetha izinto ezithile. Hallelujah. Amen. Amen. It's because you haven't placed in your position. Nxa awukafakwa kwindawo yakho. Amen. Amen. You need to go back. Funeka ubuye You emva. need to eat the prophet. Funeka utye umprofethi. Once you eat the prophet, Xa utye you umprofethi, cannot fight with yourself. Awusoze ulwe nawe. Because this word will be you. Because eli lizwi liyoba nguwe. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. In the same message, trying to do God a service Kulaa message inye. Without it being His way. Amen. Paragraph 212. Now, Ngoku He promised that, uthembisile. So that sets the Bible just exactly to this day. So ibeka iBhayibhile kule mini ngqo. And the Sodom and Gomorrah. ISodom neGomora. And Elijah was not. Elijah wayengeyiyo. That wasn't Elijah. YayingengoElijah. That was the Spirit of God on Elijah. Yayingumoya kaThixo. Elijah was just a man. UElijah wayeyindoda nje. Now, Ngoku we've had Elijah's sibe nabo Elijah and Elijah's coats neekoti zikaElijah and Elijah's mantles. neengubo zikaElijah. Hallelujah. Amen. And Elijah's everything. Neento zonke zikaElijah. But listen to this now. Kodwa mamela apha ngoku. But Elijah of this day Kodwa uElijah wale mini is the Lord Jesus Christ. nguNkosi uYesu Kristu. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. He is to come according to Matthew the 17th. Uzawuza phaa ethi utsho uMatthew 17 Luke 17:30 noLuke 17:30 is uthi the Son of Man. Haleluya Is unyana to womntu reveal himself uzazibonakalisa yena among his people. Phakathi kwabantu bakhe. Not a man, Not indoda. God. UThixo. But it will all come true. But yonke izawuza A prophet. ngomprofethi. Hallelujah. Amen. Haleluya. The prophet is saying, Ngumprofethi othetha loo he's saying the Elijah of this day uthi uElijah wanomhla is the Lord Jesus Christ. nguNkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. And then he said that. Uthi ke ngoku He said he's going to reveal himself uzazityhila yena among his people. Phakathi kwabantu bakhe. Hallelujah. Amen. Brother Branham is making a story uBrother Branham uchaza ibali of a king yokumkani that is going decided to leave his people. Ethe uba mashiye abantu bakhe. He told them, Wabaxelela, "I'm going to leave." "Ndiyahamba." Hallelujah. Amen. And then we're asking, "Where are you going? Are you going to the foreign land?" and all of that. I'm just summarizing. Uyaphi uya kwelizwe osalaziyo? And then he said, "No, I'm not going, Uthi no andihambi but I'm going. kodwa ndiyahamba. But I'm going among my people." Kodwa ndiyahamba phakathi kwabantu bam. And then he said, "I want to understand them better. Uthi ndifuna ubaqonda ngcono. I want to feel the way they feel." Uthi ndifuna uva ngale ndlela abava ngayo. Hallelujah. Amen. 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 The prophet is not just saying these stories. Umprofethi akathethi nje ibali. He's trying to reveal something to us. Uzama uveza into ukuthi Hallelujah. Amen. Because now, he was trying to show us, wayezama usibonisa if you are looking for him, uba ukhangela you yena will find him among his people. uzamfumana phakathi kwabantu bakhe. That's why the prophet at the end is saying, Yeah, apha ekugqibeleni umprofeti it will esitsho come through a prophet. Iza kuza ngomprofeti. Hallelujah. Amen. How it will come through the prophet? Iza kuza njani It's because njengomprofeti? the prophet and the word becomes one. Ngenxa umprofeti nelizwi banye. Hallelujah. Amen. When you see the prophet now, Xa ubona umprofeti, that's why in the previous quote we read, yile kulaa he said, "It's happening before you." Uthi iyenzeka phambi Right kwenu now. ngoku. He's standing before them at that Ume moment. phambi kwabo ngoku. Hallelujah. Amen. Amen. That's the word. Lilizwi And the prophet becoming one. Nomprofeti bebanye. That's the Son of Man Haleluya, ngunyana womntu revealed. etyhiliwe. Hallelujah. Amen. Revealing God Etyhila in uThixo front of them. phakathi kwabo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. At some point, Xesha elithile the prophet was about to go to Israel. Umprofeti wayezahamba aye eIsrael. The tickets and everything were booked. Ethenga amatikiti yonke into. But on the last minute, Ngexesha lokugqibela the trip didn't happen. Khange yenzeke ukuhamba. Hallelujah. Amen. Because the angel came and said, Nxa ingelosi yaza "It's not the time." Yathi ayilo xesha. Hallelujah. Amen. Because at that time, me and you were not born yet. Because ngelaa xesha mna sasingekazalwa. So it was not the time for him to go there. Yayingelo xesha uba aye phaa. Because the minute he went there, Ixesha uba aye uba uye phaa, those things that were happening, ezaa nto they were zasenzeka phaa, going to believe him at the spot babozamkholelwa and ngoko. say, "There is the Messiah." Bathi nam uMesiya. But the angel told him, "It's not the time Bathi yet. ayilo xesha ngoku. Because you were not born yet." Because awukazalwa. And the reason why Isizathu esisho is because you are the bride of Christ. ungumtshakazi kaKrestu. You can't be left behind. Awukwazi ushiywa ngemva. Hallelujah. They are not complete without you. Abagqitywanga wena ungekho. Amen. Amen. Don't listen to the devil lying to you, Sumamela usathana exoka kuwe saying that you are nothing. uthi awuyonto. You are useless. Uba awuyonto. You are the bride of Christ. Ungumtshakazi kaKrestu. Hallelujah. Amen. Amen. Haleluya. Glory to Jesus. If Brother Branham has told us that Moses, Uba uBrother Branham usixelele uba uMoses, because Brother Branham said that Moses was more than a prophet. Uthi uBrother Branham uMoses wayengapha komprofeti. At first, when he said that, you just said, "Oh, okay, that's fine." Xa uqala ufunda But as it sinks in, xa etywina engena, then you can clearly see, uyaqonda uyaqala uyibona, not seeing with the eyes. Nothi uyibona ngamehlo. Hallelujah. Amen. That this man Uba le ndoda is talking about something else now. ithetha ngenye into apha. Because Moses, he said Moses Uthi uMoses was not just a prophet, wayengumprofeti nje, he was more than a prophet. wayengapha You komprofeti. need to read between the words. Funeka ufunde Because on phakathi. this quote that you just read, he said the Elijah of this day Uthe uElijah wale mini is the Lord Jesus Christ Nkosi uYesu Krestu through the prophets. Hamba ngumprofeti. Take that statement he said. Thatha ke ngolaa He said Moses was more than a prophet. Athi uMoses The Elijah of this day uElijah namhlanje is more than a prophet. ungapha komprofeti. Hallelujah. Through the prophet. Njengomprofeti. Amen. Amen, haleluya. We need to get the book Funeke sifumane incwadi by eating the prophet. Ngokutya umprofeti. Hallelujah. Amen. Because now we understand Ngoku that the siyaqonda Elijah of this day uba uElijah wale mini is more than the prophet. Ungapha komprofeti. Hallelujah. Amen. Which means we better now start listening to tapes if we're not. Ukuthetha ukuthi bafuneke simamele iiteyiphi uba Because that voice, because la elaa lizwi, hallelujah, Amen. that's not the voice of a man. Ayilo lizwi lendoda. My elder, Pastor Cambridge, Yazi elder yam used to uPastor say, Cambridge wayecela ukuthi, "I want you to listen to this voice." Ndifuna umamele eli lizwi. You know why I'm saying that? He said, "It doesn't matter, you'll go and go and go off the rails. Uphume endleleni. But one day, Kodwa ngenye imini that voice laa voice is gonna call again and you are gonna come back." Izawubuya. Hallelujah. And that moment I didn't realize what he was talking about. But now I understand. Kodwa ngoku ndiyaqonda. That was not the voice of a man. Yayiyo voice That's the yendoda. voice of God. Yayivoice That voice, elaa lizwi, once you get used to it, xa uyiqhelile, then it will call you again. Izawuphinda You're ikubize. gonna come back to that voice. Uzawubuya uze kwelaa lizwi. Hallelujah. Amen. Amen. Haleluya. Once this is revealed, Xa ityhilwe, you start to put your name on each and every verse of the Bible. Uzawubeka igama lakho kuzo zonke iivesi. When you read the verse, Xa ufunda ivesi, you will put your name. uzawubeka igama You will lakho. say, "As Kanya, Uzawuthi njengoKhanya I was healed by his stripes." Amen. Hallelujah. You will Haleluya. say, "As Kanya, NjengoKhanya I'm blessed. Going in, going out." Wophuma. You will say, "As Kanya, NjengoKhanya, the one in me lo ulapha is kum greater than the one umkhulu that is in the world." kunalo la ehlabathini. Hallelujah. Amen. Then you know it's revealed to you. Uzawuyazi ityhiliwe kuwe. Amen. Amen. Now it's not just the writing, Ayingombhalo but you're nje reading your name kodwa ufunda igama in the lakho Bible, which each and every verse. Hallelujah, yonke Hallelujah. What is causing that? Ayikho It's because we have eaten the prophet, utye which umprofeti means we have eaten the little book. utye incwadi. The prophet and the word Umprofeti are nelizwi one, banye. and you eating the prophet, Xa uthi which means umprofeti you becoming the word. uba lilizwi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Amen. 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 The whole chapter Ichapter yonke of Revelation 10 kuRevelation 10 is Revelation chapter 8, verse 1. kuRevelation 8 verse 1. Hallelujah. Amen. Revelation 8, 1 read as follows. KuRevelation 8 verse 1 kufundwa kanje. And when he had opened the seventh seal, Xa walivula itywina lesixhenxe there was silence in heaven kwabakho ukuthula ezulwini. about the space of half an hour. Hallelujah. Engangexesha Hallelujah. lehafu The silence of half an hour in Revelation chapter 8 okwakuthula kwale hafu ye-hour is the one from Revelation 10 from verse 1 to verse 11. yile iphaa kuRevelation 10 from verse 1 to verse 11. How? Njani? In that silence, Kulaa silence I saw a mighty angel coming down. ndabona ingelosi enamandla. In that silence, Okwakuthula seven thunders uttered their voices. seven thunders zathetha. In that silence, there was a declaration that time shall be no more. Kwakho uba ixesha luzibakho. Hallelujah. In Amen. that silence, Okwakuthula. this is a claiming redemption seal. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. So in that silence, Kokwakuthula the John go and take the book. uJohn wahamba uthatha incwadi. All of this Yonke le nto is happening in that silence yenzeka of kokuthula. an half an hour. Hallelujah. Kula half an hour. Hallelujah. Amen. That's why we say Revelation 8 Sisithi uRevelation is 8 Revelation chapter 10 from verse 1 to verse 11. kuRevelation 10 from 1 to 11. Hallelujah. Amen. Because all of that Because yonke laa is nto happening in that silence. yenzeka phaa kokwakuthula. Glory to God. Amen. Hallelujah. In the message, Kwimessage I'm not going to keep you long. The seventh seal, andizogcina itywina yesixhenxe. 630324 E, Amen. paragraph 403. Amen. It reads as follows. You remember Uyakhumbula the little BT messengers? eza messengers ezincinci They went east. bahamba baya ngapha empuma. The second messengers, Izithunywa zesibini. the doves, Hallelujah. Amahobe. little bit large bird, Ihobe nje linkulwana. they went east. Bahamba bayotsho entshona. And then I looked, Ndajonga they was with me babehamba nam all the time. lonke eli xesha. That was the first and second pull. Yayilidonso lokuqala nelesibini. Here the prophet is telling us that Umprofeti uyasixelela apha these were the things that he already had. zayizizinto ezi wayesenazo. Just to summarize this, this is before the revelation of the seven seals. Le nto yenzeka phambi kokuba kutyhilwe amatywina. Amen. The prophet is seeing a vision. Umprofeti ubona He saw first the small birds coming. ubone amahobe amancinci esiza. Hallelujah. Amen. And then after that, Akuthi he apha saw a little bigger birds. wabona amahobe amakhulwana. Intaka ezinkulwana, Amen. which were the doves. Amen. Yayingumahobe. So now he's trying to tell us what was that. Uzama uxela uba He yayintoni. said that was the first and second pull. Uthi yayilidonso lokuqala nelesibini. Hallelujah. Amen. Which means Uthetha ukuthi he could not be the reason why he had to taken to the mountain, to Sabina Canyon Mountain. yayingesosizathu eso uba aye entabeni. He could not be taken to mountain for that because that was already in him. Wayengakwazi uthathwa aye entabeni for loo nto ngenxa yiloo nto yayingephakathi kuye. Amen. Amen. Now in paragraph 404 he's saying, now Ngoku the third came from the west. elesithathu lasuka empuma He said, sweeping forward with great terrific speed. lihamba ngesipidi esiphambili kakhulu. They picked me up. Bandithatha That was coming back east yayibuya isiza with empuma the mystery of these seven seals. nemfihlelo yamatywina esixhenxe. Just like it said in the Junior Jackson's dream, Njengoba yayithethile kwelaa phupha kaJunior that Jackson the Lord let me interpret for him there. le inkosi yandenza uba ndikwazi umchazela phaa. On the inside of that pyramid, Phaa phakathi kulaa pyramid there was a white stone that wasn't written on. kwakukho ilitye elimhlophe lalingabhalwanga. That's the reason I had to go west Yayileyo sizathu kwafuneke ndihambe to ndiyotsho entshona connect with these angels. uyodibana nezigelosi Message or nale myalezo wale to ngelosi come back here to reveal it to the church. ndibuye ndizochazela ibandla. Remember, Khumbula, I said, Ndithe the next things that happen will be here at the church. Into ezokwenzeka izawuba lapha. That's just exactly. Yiyo ngqo. Amen. Amen. Hallelujah. Here, Apha that's when the prophet now yile apho umprofethi was going to give him the mystery of the seven seals. Wayezonikwa, haleluya, imfihlelo Hallelujah. yamatywina asixhenxe. Amen. Amen. So he's trying to explain because there were dreams, Ngoku uzama uchaza kwakhona amaphupho and then the seven one was the vision. Lo yesixhenxe yayimbono. I believe all we know the dream of Junior Jackson. Ndiyakholwa nonke niyalazi elaa phupho kaJunior Jackson. Amen. Amen. So what happened is that, Into eyenzekayo le so now he's trying to summarize that and say, uzama ke ngoku ukuqumbela loo nto the reason I was taken to the mountain isizathu ndathathwa ndasiwa ngapha is not entabeni the first and second book, hayi ilo ilaa nto idonzo lokuqala nelesibini. But it was to reveal what is written in this white stone. Kodwa yayiba uba kutyhilwa yintoni ebhalwe kweli tye limhlophe. Hallelujah. Amen. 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 And here he's saying that he was picked up. Wacholwa. Hallelujah. Amen. Now we can understand that was the transfiguring of the prophet. Uyakwazi ke ukuqonda ubana kwakuphuma mzimba komprofethi oko. Hallelujah. Amen. Amen. Because he couldn't go in there with this body, Wayengakwazi ungena phana nalo mzimba but he had to transfigure wayefuneka atshintshe umzimba in order to go in. akwazi ungena. Also, we need to notice Funeka uqaphele that this body of this flesh cannot be raptured. uba lo mzimba wale nyama awukwazi ungena Meaning kuqina. that the body was not taken in with this body. So uthetha ukuthi ubana zange athathwe ngalo mzimba. Hallelujah. Amen. Because the Bible is saying flesh and blood, Haleluya, because ithi inyama negazi hallelujah, will not go there. ayongena phaa. Hallelujah. Amen. Amen. Which means when he was taken to the constellation, So ngoku wayethathwa phana kule nto the constellation of, and then we are talking about this. sithetha ngelifu. Hallelujah. This is what now we're busy talking Le nto about. sithetha ngayo le. The constellation. Hallelujah. Because he said that these were those angels. Uthi zezigelosi ezi. Hallelujah. Amen. That you see there. Ezi uzibona phaa. So he needed to go in there Wafuneka angene phaa in order to what? To get the interpretation. akwazi ukufumana, haleluya, isityhilelo. Hallelujah. Amen. But in order for him to go in there, Kodwa akwazi ungena phaa he couldn't go with this body. wayengakwazi uhamba ngalo He had to mzimba. be transfigured Wayekwazi kufuneka atshintshe in umzimba, order to be allowed in. akwazi ungena phaa. Hallelujah. Amen. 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 And also, you keep on talking about the notable one, Umane ethetha ngalo ubonakalayo but we'll deal with that later. kodwa zawuthetha, haleluya. Amen. To summarize this, Junior Jackson had a dream and he dreamt a pyramid like a mountain. UJunior Jackson wayenephupha wacinga ngepyramid engayintaba. And Brother Branham was standing on top of it, uBrother Branham wayeme ngaphezulu kwayo holding a crowbar. Ephethe icrowbar. Hallelujah. Amen. And he hit the top of the mountain with this crowbar. Wabetha phaa ngaphezulu ngale crowbar. And inside there was a white rock with no writing on it. Ngaphakathi kwakho ilitye elimhlophe engabhalwanga. Hallelujah. But notice on this dream, Kodwa qaphela kweli phupha he saw that the pyramid had writings all over around it, wabona uba kubhaliwe apha kwipyramid ngaphandle which means on the outside. apha ngaphandle. Hallelujah. Amen. While this happened on this dream, Isenzeka le nto apha ephupheni there were ministers that were there as well. ayo kwakho abashumayeli bephaa. Hallelujah. Amen. And on this dream, Jonah Jackson is telling that you were interpreting all this writing around to these ministers, Uthi wawuchazela yonke imibhalo lapho kwabashumayeli telling them that this means this, that one means this one means le this. ithela le, le ithela le, le ithela le. Hallelujah. But the inside part, Kodwa le ngaphakathi which is the white rock with no writings, le elitye limhlophe there lingabhalwanga was no interpretation for it. zange uyicacise yona le. And he told them Wabaxelela that he couldn't interpret them it right now. andikwazi uyicacisa le ngoku. Hallelujah. Amen. But he said to them, Wathi kuwo Hallelujah, I had to go west funeke ndihambe to haleluya connect with the seven angels. entshona haleluya ndiyodibana And neengelosi after ezisixhenxe. connecting with the seven angels, Xa ndidibene neengelosi I will ezisixhenxe come back. ndizawubuya Then I will interpret this white rock. ndizawuthetha elitye imhlophe. Hallelujah. Amen. But he said while he was going, Uthi ngoku esahamba amen, he saw with the corner of the eye wabona apha ngelihlo lakhe some of them leaving. abanye babo behamba. Amen. Amen. Which means those ones that they were leaving, Ngabo abebehambayo they were just living with the interpretation on the outside. babehlala ngalo interpretation They yangaphandle left without the main thing. bahamba ngaphandle kwale. Into ebalulekileyo. They couldn't wait for this. Bayakwazi uyilinda le. They were satisfied with the outside of it, Haleluya, babe right nalo not the ngaphandle, inside. not ingaphakathi. Hallelujah. Amen. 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 That's why when the ministry of the prophet was changing, Yile nto iministry yomprofethi xa itshintshayo, those people that they were going with him, abantu bebehamba naye they told him, they said he lost it. Bamxele bathi ulahlile ke ngoku. Because they were holding the outside. Because babebambe le ingaphandle. They couldn't understand now when he was turning the corner. Babengamqondi ngoku xa ejika ikona. Because each and every house when it's built, Kwa yonke indlu bayokhiwayo you need to turn the corner. funeka ujike ikona. But not anyone can turn the Hayi corner. ngulowo umntu okwazi ujika It takes ikona. the master builder to turn the corner. Thatha umakho omkhulu okwazi ujika ikona. Amen. Glory to God. Amen. Amen. Haleluya. He mentioned to them while he was leaving, Wabaxela ngoku ahambayo going to the west, esiya ngapha entshona, that I will come back. wathi ndizawubuya. I will interpret this. Ndizanichaza ndithela uthini le nto. Hallelujah. Amen. Now they left without the main thing. Haleluya, ngaphandle kwayo. Which means what they are preaching. Ithetha ukuthi le nto bayishumayelayo, They are preaching the pyramid message. Right? Bashumayela iphiramidi. Which is the pyramid which is correct, which elungileyo, but the outside of it, bashumayela le umphandle wayo, not the inside of it. Not engaphakathi. Hallelujah. Amen. On the same message, the seventh seal, Kulumyalezo omnye, haleluya. Paragraph 405. Amen. We're still talking about the eating of the little book. Sizathetha ngokutya kwencwadi And encinci. we said in order for you to eat this book, Sithe ukuze uyitye le ncwadi, you need to eat the prophet. funeka utye umprofethi. And the prophet is telling us Umprofethi that asixelela the word uba ilizwi and the prophet nomprofethi becomes one. baba banye. Hallelujah. Amen. Here now we're trying to show this seventh messenger Sizama ukubonakala lelo umthunywa what we are supposed to eat from him. yintoni funeke siyitye kuye. Amen. Amen. Paragraph 405. Haleluya. It's saying, Uthi another thing enye into I want you to notice ndifuna uqaphele what taken place. uba kwenzeke ntoni. And if you are listening to the tape Uba umamela iteyipu of the what time is it say, yoba lixesha eliphi ngoku mhlekazi, you'll notice uzawuqaphela that one angel was very notable to me. Kukho ingelosi enye yayiqapheleka kum. Hallelujah. Amen. The rest of them Abanye babo just seemed ordinary. Babeqhelekile. But this angel Kodwa le ngelosi was a noted angel. Yayingelosi yalo eqaphekeleyo. He was to my left Wayelapha eleft yam in the constellation in the form of a pyramid. Phaa kulale kwe-constellation. Notice now. Amen. He's saying that now. This constellation, Uthi apha, haleluya, it was in the form of a pyramid as well. Yayinjengephiramidi. Remember the dream? Uyakhumbula He was on top of the mountain. wayephezu And kwentaba. this mountain is like a pyramid. Intaba engathi He hit the top. wayibetha. Hallelujah. And he explained the surrounding. Wathetha yokuthi icheza But ngaphandle. the top of this pyramid But kumphezulu comes out the white rock. Kwakho Now he's saying this constellation. kule It constellation was like a pyramid as yayingathi well. iphiramidi But okwayo. there was this one Kodwa kwakho le that was notable to him. nengelosi yayiqaphelekayo kuye. Hallelujah. Amen. And he's saying the others, Uthi abanye they are ordinary. Which means baqhelekile. he knew the others as well. Uthi wayebazi But he abanye. said they are ordinary. Baqhelekile. But there are this one Kodwa kukho lo that is notable to him. Oqaphelekayo. Hallelujah. Amen. If we go to the book of Revelation 5, Uba uyaya kwincwadi ke-Revelation 5, you read and go down, then you find John there is weeping. Uyakwehla phana ufunde, haleluya, ufumane uYohane ekhala. Hallelujah. Amen. Then an elder Then kuba kwi-elder comes and says to John, ithi kuYohane, "John, do not weep, Yohane sukhala because the Lamb haleluya ngenxa imvana has revealed." Ityhilile. Hallelujah. Amen. John, it tells John, "Do not weep." Ixelela uYohane ungakhali. Who's John? Kubani uYohane? John is part of the elders. UYohane ungomnye we-elder. Because the Bible is telling that there are 24. Ithi ibhayibhile uba kukwi-24 There elders. are 12 is patriarchs I-12 zingapha from the Old Testament. Eziphuma ku-Old And Testament. 12 the New Testament. Kwi-12 New Testament. The apostles. Amapostile. Now John is there. Uthi uYohane uphaa. But now while John is weeping, Ngoku uYohane akhalayo, this man comes there and says, "John, do not weep." Le ndoda iza phaa uthi Yohane sukhala. This is a representation of John. Ngukubonakala kwaYohane. There in the kingdom of Melchizedek. Phaa kulaa kumkani. He's telling John, "John, do not worry." Ixelela uYohane sukhathazeka. This has been revealed. Le nto seyityhiliwe. This is John talking to John. UYohane thetha noYohane. Telling John, "Do not worry." Uxelela uYohane Because this sukhathazeka. has been revealed. Yonke le nto The seyityhiliwe. prophet is busy telling us Umprofethi uyaxelela. there is a notable one Kukho oqaphelekayo that is on my left. olapha ecaleni kwam. Hallelujah. Amen. Others are ordinary. Abanye Baqhelekile. But this one, Kodwa lona this is the one notable. kuko lo uqaphelekayo apha. And if you go, Xa uhambayo find that some messages, Brother Branham is saying that. uyafumana kwemilayezo brother. He said this notable one Uthi lo uqaphelekayo had wings. wayenamaphiko. And he said he flipped the wings. Uthi amaphiko After he flipped the wings, Abajika he amaphiko. let me in Wangenisa inside the throne Wangenisa in order to see inside ukwazi ukubona what was going on. Ubone It's esenzekayo. the notable one. Ngulo uqaphelekayo. He flipped the wings. Lo ufipha That is amaphiko open for him Ovulileyo in order for him to go inside. akwazi ukungena ngaphakathi. Hallelujah. Amen. We can safely say Siyakwazi that ukutsho William Branham opened for William Branham. William Branham wavuleka William Branham akwazi See what's going on ukuba there. kwenzeka ntoni. Glory to God. Hallelujah. The prophet is telling us, Uprofeti you uyasixelela. didn't hear this message Awuvanga from umyalezo. anyone else, but you got the message Uyivile umyalezo yourself. kuwe. From your theophany. Uva kwithiofani yakho. Hallelujah. Amen. No one can claim Uthi that akekho I given you the okwazi message. ukuthi ndinike lo myalezo. But you, Kodwa you wena heard from yourself. uyive kuwe. Amen. Hallelujah. Amen. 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 And the same message, Lo myalezo umnye. paragraph 46. Amen. Amen. Ngoba le ifuna siyeke. Amen. The Peter wants us to stop. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. We thank you. Hallelujah. Because you are- Paragraph 46. Amen. The same message, the seventh seal. Lo myalezo umnye. Amen. The prophet is saying, Umprofeti uthi and remember, khumbula it was in the pyramid yayiphaa kule pyramid where the mysterious white rock was not written. Apho eli litye lingaqondakaliyo limhlophe lalingabhalwanga. And the angels took me into that pyramid of themselves. And ezi ngelosi zandithatha kulaa pyramid ngokwazo. The mysteries of God known only to them. Iimfihlelo zikaThixo ezaziwa ngabo qha. And now, And ngoku them was the messengers zazizithunywa had come to interpret that pyramid zazize uzochaza laa pyramid or that message of the secret of these seven seals which lays with inside the pyramid. Laa myalezo uyimfihlo haleluya kwamatywina asixhenxe oyingaphakathi kwipyramid. Hallelujah. Amen. The seven seals, Haleluya amatywina asixhenxe it's inside the pyramid. ingaphakathi So kwipyramid. he went to fetch the revelation. Wahamba yothatha isityhilelo. That is why he was allowed inside. Yile nto wayekwa angeniswa ngaphakathi. He had to get the access first. Kwafuneka angeniswe ngaphakathi kuqala. Hallelujah. Amen. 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 If you notice that these angels as well are coming in a pyramid form. Uba uyaqaphela nezigelosi okwaziza le nto yangepyramid. In other words, they are the interpretation of the missing link on the white granite rock. Ngoba basisicaciso haleluya kwinto engayaziyo kuleyo kweli litye limhlophe. Because the white granite is the top of the pyramid rock. Because eli litye limhlophe lingaphezulu kwipyramid. Hallelujah. Amen. What is more here is to notice that in order for the prophet Into funeka uyiqaphela apha uba ukuze umprofethi to bring the interpretation akwazi ukuza nesicaciso of this white rock, eli litye limhlophe he needs to be part of these angels. Funeka abe phakathi abe kwezi gelosi okwazi. Hallelujah. Be in the constellation Abe phaa kwezi gelosi to get the mysteries known of God to them only. Akwazi izifihlelo ezaziwa ngabo qha. Hallelujah. Amen. Which means the prophet needs to be part of the headstone first. Ithetha ukuthi umprofethi funeka abe phaa kwintloko haleluya. Hallelujah. So that when he's coming with the headstone, So xa esihla haleluya haleluya him and the headstone are one. Yena nelitye haleluya anye. Hallelujah. Amen. He needs to be part of the headstone. Funeka ebe phaa haleluya kwelitye Hallelujah. In order for him, ukwazi uba yena hallelujah, and the headstone to be one. neli litye haleluya entloko babe banye. Amen. Amen. The prophet has told us that Umprofethi usixelele ukuthi he went to Sabina Canyon. uhambe waya le kulaa ntaba. That was now to understand what was happening with these angels. Akwazi ukuqonda uba kwenzeka ntoni To ezigelosi. get the connection or the meaning of this. Akwazi ufumana Inkazelo. inkcazelo haleluya. Nentsingiselo. Amen. Hallelujah. Amen. We need to remember this. Funeka sikhumbule le nto. What was in the cloud? Into eyayiphaa kwelifu was in mystery form. Yayimfihlelo. Amen. Hallelujah. Amen. The revelation of the book Isityhilelo sencwadi in Revelation chapter 5, kuRevelation chapter 5 it must be done by a man. Funeke yenziwe yindoda. Hallelujah. Amen. It's the man who need to bring that interpretation. Yindoda funeke ize naloo nkcazelo. In the crowd, Phaa kwela lifu, Brother Branham is seeing the symbol of it. uBrother Branham, haleluya, ubonakala isimboli yayo. That was forbidden for John to write in Revelation chapter 10. Le uJohn wayengavumelekanga ayibhali phaa kuRevelation chapter He 10. saw the symbol of it, Wayibona, haleluya, but he didn't understand it. wayengayiqondi. That's why he had to go now to Sabina Canyon Yile nto kufuneka aye phaa kule ntaba in order to understand that symbol that he saw there. Understanda le nto wayibona phaa. Amen. Amen. Remember, Khumbula, this was before he started preaching the seven seals. Yayenzeke le nto phambi uba aqale ushumayela i-seven seals. Amen. Amen. The angel that revealed this thing to him, Ingelosi liyachaza le nto kuye, he needs to come again. Funeka ibuye kwakhona. Amen. Amen. Notice he said there was a notable angel Qaphela ukuthi kwakho le ngelosi eqaphelekayo in the constellation, phaa, haleluya, which means elifini. it's the one that needs to come again Yile funeka iphinde ibuye and tell him, izomxelela, hallelujah, amen, what is happening there. Iba kwenzeka ntoni phaa. So while he was in the Sabina Canyon, Ngoku phaa eSabina Canyon, he started praying wathandaza to God about this connection ethela ngoThixo ukuba kwenzeka about of these seven angels. ngale ngezingelosi zisixhenxe. And then from there, Apho, he had the sweat, haleluya, kwaza sweat isweat coming and fitted into his hand. Yaza yozokuhlala esandleni sakhe. Amen. Amen. Brother Branham said that the sweat was beyond vision Uthi Brother Branham ele lalingapha kombono because this was tangible to him. Uthi wayekwazi uyibamba. Hallelujah. Amen. He could feel it, Wayekwazi uyiva. which means he was not dreaming. Uthi wayengaphuphi. He was not seeing a vision. Wayengaboni umbono. That was literally happening Uthi yayisenzeka loo nto while he was there in the mountain. ngoku ephaa entabeni. Amen. Amen. But I'm mentioning that this sweat was in three parts. Uthi eli krele layindidi ezintathu. It had the handle of pear. Yayine-handle, haleluya, yepesi. It had a guard of gold as well. Yayigolide igadi yakhona. Laa ndawo ilapha ikhusela indawo guard of, and then he said also it had a blade of blistering silver. Yayiyisilver, haleluya, iblade. Hallelujah. Amen. Amen. Then the prophet heard a voice from heaven Umprofethi wava ilizwi lisuka ezulwini saying this, isithi, this is the king's word. Likrele Remember, lenkosi. it's him who's saying this now, the prophet. Which means he heard this voice Uthi uvele ilizwi saying this is the king's word. likrele And then he lekumkani. didn't understand that. Wayenga-understand. Oh, he said, "Oh, that's the king's word." Uthi, oh, likrele But lekumkani. the voice said again, Yaphinda "This ivoice, is the king's word." Likrele lekumkani. Hallelujah. Hallelujah. Which means this is the third pull. Haleluya, ithetha ukuthi ludontso lwesithathu olu. Hallelujah. Amen. The angels that picked the prophet up Ingelosi ezathatha umprofethi, is the third pull ministry. haleluya, ludontso lwesithathu, haleluya. Little bitty birds, Eza that was the first pull. zincinci yayi And the ludontso lokuqala, elahobe That was the second pull. yayilwesibini. But the angels, Kodwa ingelosi that was the third pull. yayilwesithathu. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. That's the sweat that he received. Amen. Likrele elo alifumanayo. Yes. Amen. Amen. In the book of First Kings, Kulaa ncwadi ke-First Kings, that's chapter 3 from verse 16 to 28, amen, it's telling there us about the story isixela of King Solomon. Ngebali kaSolomon. Hallelujah. Amen. King Solomon asked God for wisdom. Kumkani Solomon wacela uThixo for ubulumko. Hallelujah. Amen. After that happened, Kwenzeka loo nto, then the first case of Solomon, icala lokuqala kaSolomon, that was the sweat case. Haleluya, Hallelujah. yayilicala lalo lekrele. Because two women came to him. Abantu abangoomama baza kuye. Hallelujah. And women in the Bible represent church. Haleluya, abantu abangoomama ebhayibhileni bathetha amabandla. These were the two spirits Yayimimoya emibini le coming to him. isiza kuye. One woman Owokuqala was saying that this child is mine, wathi lo ngowam and umntana, the other one saying this child is mine. athi omnye lo ngowam umntana. The meaning of the child, Uthetha ukuthi umntana it means the revival. uthetha ngemvuselelo. The other one has killed the revival Omnye uyibulela imvuselelo, and now is claiming the revival of this one. omnye ufuna imvuselelo yalowa, And this one wants to kill as well the revival of the other one. nalo ufuna ubulela imvuselelo yalowa. Hallelujah. Amen. These two women came to him. Aba nomama baza kuye. He listened to the case, Wamamela to both of them claiming this is mine, beclaim uba as they were ngulowam, telling the story. bechaza lwamabali. Hallelujah. Amen. But notice, Qaphela. when you read that scripture, Xa ufunela you sibhalo find that Solomon was not carrying the sword. uzawufumana uba uSolomon He was sitting there. wayehleli phaa. And then there was a man next to him, Kwakho indoda ecaleni kwakhe which is the angel ayingelosi that was carrying the sword. eyayiphethe isword. But now in this case, Kodwa apha the sword now moved from the angel and be given to Solomon. Isword yasuka For Solomon to use the sword asebenzise in isword order to sort out this case. akwazi ulungisa eli daba. Hallelujah. Amen. Then Solomon said, Athi I'm Solomon going to cut this child into two. ndizamsika lo mntana kwabini. One woman said, Athi owokuqala umama, No, hayi, take this child, thatha lo mntana give it to her. umnike lo. The other one is saying, cut this child in Sika lo between. mntana. Hallelujah. Amen. Then Solomon uSolomon wayazi took this child owathatha umntana and bring it to the correct mother. wazisa kumama. Meaning that the revival was brought back I-revival with yabuyiswa. the sword ministry. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Brother Branham comes, Brother uxela and then when he preached, he eshumayela. said, "Greater than Solomon is here." Hallelujah. Utsho omkhulu noSolomon When he welapha. said that, Ethela loo he nto. couldn't say that Wekwathela loo nto. before he had the sword ministry. Phambi uba abe He had to nayo. wait for the sword ministry Kwafuneka in alinde order for him to come and claim and say, "Greater than Solomon is here." Omkhulu noSolomon ulapha. Amen. Glory to God. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. We notice that after the sword ministry, Siyaqaphela after ikrele everything changed. yonke into yathi yatshintsha. He started to say, Hallelujah. Waqala "Greater than ukuthi Solomon is here." omkhulu noSolomon And ulapha. then after that, he come and say, What? he said the invisible union. Hallelujah. Udibana lolo kwabona. He said of the heavenly, Hallelujah. Umtshakazi i-bridegroom Yes. osezulwini wasemazulwini and the earthly bride. nomtshakazi osemhlabeni. He couldn't say those messages Wayengakwazi uthetha zo messages before the sword ministry. phambi uba kuza But he had to be given the sword Kwafuneka anikwe ikrele in order for him to say that. akwazi uthetha ezona. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. But what is the sword that we're talking about? Yeyiphi le ethetha ngayo? Because he was there, Wena he wayephaa said it fitted my hand. yahlala nxa esandleni What sam. hand was he talking Esiphi about? isandla? The hand of the prophet. Isandla It's somprofeti. not the normal hand. Ayiso sandla The hand of the prophet Isandla is somprofeti. the mouth. Ngumlomo. That's why he was given the third pull. Yile nto wayinikwe That's why he was izinto talking zokuthatha. things into Yile nto existence. wathini izinto That's zenzeke. why he was calling the squirrels to Yile nto come. wayebiza And then they will come. Because the sword Ngenxa yiswe- Hallelujah. It's what he was saying now. ayithethayo. Amen. Amen. The prophet is telling us Umprofeti uyasixelela that the eagle, uba eagle when mother eagle is feeding the children, ikhozi katyisa he abantwana is using his mouth. usebenzisa umlomo. When this eagle, Xa the elikhozi great eagle, ikhozi which is God, Enguthixo. when it's feeding now Xa esinika his children, abantwana he's bakhe, using his mouth. usebenzisa umlomo wakhe. Hallelujah. Amen. That's the sword that we Hallelujah. Ngeli xesha We're sithetha not ngalo talking about the literal sword, Asithethi but we're talking about the third pull. sithetha ngodonso Glory to lothathu. God. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Glory to God. Amen. And in order for us Ukuba kuze thina to receive this word, sikwazi ufumana ilizwi we need to eat the prophet. funeke sitye umprofeti. Glory to God. Amen. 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 Bride of Christ, Mtshakazi kaKristu. you must know that you are not the extension of God. Hallelujah. Awuyo You're not the extension of God, ayo extension kaThixo but you are part of God. kodwa uyinxenye kaThixo. Hallelujah. Amen. The prophet is telling us that Umprofeti uyasixelela ukuthi us as the bride, thina we were singumtshakazi not created. zange sidalwe. He said we rotated off God, Uthi kodwa saphuma kuThixo. which means siyinxalenye kaThixo. We are part of God. So that's why he's saying, we are not an extension of God. Hallelujah. Asiyo But we extension are kaThixo. part of God. Kodwa siyinxenye So yakhe. don't undermine yourself. Suzijongela phantsi. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Glory to God. Amen. The seed is in you. Imbewu ikuwe. It's just waiting for the right time. Ilinde ixesha for the right moment ixesha elungileyo in order for it to show. Ikwazi ubonakalisa. But while you're waiting, But you must usalindile wait in the Lord. Linda That's kwinkosi. why the prophet is saying Lena that uprofeti esithi when they ask him Abembuza. after the revelation of the seven seals, after isityhilelo they said, "Okay, after this, does it mean now it's going to be the end?" Thetha ukuthi kugqityiwe ngoku? He said, Uthi No. Hayi, hayi, hayi. Don't think like that." Sucinga njalo. He said that Uthi kuye the life must continue. He said, "Keep on Uthi qhubekeka. plowing your potatoes. Haleluya. Keep on Zambane wakho. doing what you are doing. Usenza le nto. Keep on going to work. Keep on going to school." Qhubeka usiya esikolweni. But he said, Kodwa uthi when that happens, xa isenza when the rapture happens, xa isiqilo which is senzeka the final part of it, which is the change of the body, you must be found in your position. Funeka ufunane endaweni Glory to yakho. God. Amen. Amen. Haleluya, amen. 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 We are not of this world. Asingabaleli hlabathi. We are coming from eternity. Sisuka haleluya And we are kunaphakade. going back to eternity. Sibuyela kunaphakade. Glory to God. Amen. This is the gathering of God. Haleluya uhlangana This is not just a gathering. Ayomhlangano nje. First it was a gathering. Haleluya And now uhlangano nje it's another gathering. kodwa yonke inhlangano Because the ngoku. word ministry has come. Haleluya. Glory to God. Amen. Because the seven seals have been revealed. Because haleluya iseven Now we know who we are. Siyazazi uba singobani. Glory to God. Amen. The devil cannot just come Usathana wawuza nje and just lie to us. akwazi uxoka kuthi. Amen. Amen, haleluya. Because we know ourselves. Because siyazazi. I used to read the story about the prodigal son Ndandiqhela ukufunda ibali lonyana olahleko. Because even at school we were reading that. And when you read Esikolweni it, sifunda loo nto. you will just read the normal story. Xa ufundayo ufunda nje. But after this word have been given Xa eli krele linikiwe to the prophet, kumprofethi and we are busy eating the prophet, and usitya umprofethi that scripture esasibhalo has a new meaning now. Sine-meaning different. Because while he was there, Ngoku ephaa he's busy feeding the pigs. esityisa ihagu. Hallelujah. The scripture said Ithi isibhalo he came into himself. Uthi wangena kuye haleluya. Waba nokuziqonda. Wawanoziqonda, he understood himself, amen. No one told him Akho mntu amxelelayo that at home you have this and this, ekhaya kukho le nale but here you are busy eating with pigs. Apha ubhizi utya The nehagu. scripture said he came into himself, Ithi wabuya waziqonda. which means something in him Kwakho into ngaphakathi kuye connected with something eyakonektha nenye into that told him, eyamxelelayo "Remember who you are. uba khawukhumbule uba ungubani. This is not you. Ayinguwe lo. Don't be under your privilege. Sungasuphila phantsi. Come up higher." Nyuka ngaphezulu. Hallelujah. Amen. Glory to God. Haleluya. That's what need to happen in this day. Yile nto funeka yenzeke kweli xesha. As a young person, Ungumntu omtsha you need to come up. funeka unyuke. You need to understand yourself. Funeka uziqonde. You need to come into yourself. Funeka uzibuye uze kuwe. Hallelujah. Once you do that, Xa usenza loo nto it doesn't matter what the devil is saying. Ayikhathazeki. You just tell the devil, Uzawuxela usathane "Get behind me." Buyela emva kwam. Because I've noticed. Haleluya That's qaphele kuwe lowo. Hallelujah. But that will happen. Iza kwenzeka loo nto. Hallelujah. Amen. When you're eating this prophet. Xa usitya lo mprofethi. Amen. Amen. Glory to God. Haleluya. Amen. Amen. But I'm going to mention something. Brother Branham uthetha into. He said, Uthi "I've realized ndiye ndaqonda that I'm not the son andingonyana of Charles kukaCharles and Ella Branham." noElla Branham. Hallelujah. Amen. He came into himself Uye waziqonda and realized that waqonda loo nto he is not the son of these two. uba andingonyana wabo ababini. These two were just a transport Aba babini babe yitransport to bring him here. uba bamzisa apha. Hallelujah. Amen. I said on each and every scripture Ndithe kuyo yonke and each isibhalo and everything that happened to the kuyo yonke prophet, yenzeka umprofethi put yourself there. zifake phaa. Today, Namhlanje you must realize funeka uqonde that you are no longer a awusenguye son unyana or a daughter of so and so, uyintombi kabani bani but you are a child of God. ungumntana You kaThixo. are an amateur God. Hallelujah, uThixo. Hallelujah. Amen. Amen. Don't let the devil rob you. Sukwenza usathana kurobhe. Hallelujah. Amen. The Amen. devil, what he wants, Into usathana ayifunayo he wants us to live under our privilege. ufuna siphile phantsi haleluya kunendawo And be yethu beggars and this and complain about sibe this. ngabantu abacelayo abantu abakhala ngezinto. Hallelujah. Amen. But that's not us. Ayisitho. Thabo. We've got everything. Sinayo yonke into. Amen. Amen. You see, when the prophet is mentioning, Yabo xa umprofeti he ethetha said, even the healing is in you. uthi alempilisi kuwe. Hallelujah. It just Amen. need you to come into yourself Dinga wena uziqonde in order for you to understand who you uba are. uziqonde uba ungubani. Want to understand who you Xa are. uziqonde It ungubani doesn't matter what happens to your life. ayona kwenzeka nto ebomini bakho. Hallelujah. Amen. You have peace in you. Unoxolo ngaphakathi kuwe. Hallelujah. Amen. Once you have peace in every situation, Xa unoxolo kuyo yonke you imeko must know your answers are coming. uyazazi It doesn't matter what's happening in Noba your kwenzeka life. ntoni ebomini Just bakho find peace in your heart, fumana uxolo entliziyweni which yakho means God is in there. uba uThixo ulapho. In that silence, Haleluya. Koko God is dealing with your situation. uThixo In that silence, koko kuthula God is answering you. uThixo In uyaphendula. that silence, Koko kuthula God is elevating you. uThixo In uyakunyusa. that silence, Koko kuthula God is dealing with your problem. uThixo uyathetha Glory nempilo to yakho. God. Amen. God bless you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Father, we thank you in the name of Jesus Christ. For the word of God. Father, we honor you for the word of God that has been revealed for us in this day, O God. We thank you, Father, for the blood of Jesus Christ. We thank you for the manner in which you have come to us, O God, in a simplest form, O God. And you revealed yourself to us, such a people, O God. Oh, Lord, we thank you, we thank you, we thank you, we thank you. Nobody can take your place, oh God. Your word is true and your word is amen. Your word is all that we need for this hour, Lord. Thank you for that, oh God, simple word that you will speak to us. Oh Lord, the mysteries, oh God, of this day, Father God, the revealed word. Father, for our day, nothing else, oh God, but the word of God that comes from the throne. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, we thank you, Lord. Thank you for sending us, oh God, the messenger and the message this day, oh God. Oh Lord, we thank you. We thank you. We honor you. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. We bless your name. To hear from you, oh God, is a privilege and an honor. We bless your name, oh God.